mahasiswa Alinsiro. Jadi di sini kami akan menjelaskan cara batuk efektif. Terus ada teknik-teknik batuk. Terus cara batuk yang salah yang sering dilakukan selama ini nanti akan dijelaskan teman saya. Kenalkan, nama saya Dewi Anggraini. Ini teman saya Rizka. Ini Rita. Baiklah, di sini kami akan menjelaskan tentang batuk. Kami persilahkan untuk batuk, persilahkan sama Rizka. Nama adik apa nih? Nopi. Ya, di Nah, di sini tadi saya jelaskan. Tadi kadang menjelaskan sama ibunya juga. tujuan bagi efektif itu ya. Biasanya di sini untuk mengencangkan dahak yang susah mau dikeluarkan gitu. Terus untuk melatih otot-otot pernapasan, dan itu untuk membiasakan supaya menghemat energi, supaya untuk membiasakan pernapasannya lebih baik. Jadi ya Bu ya. Nah, nanti untuk tekniknya nanti di sama Pak Jeffrey. Bu ya, terima kasih. Selanjutnya kita silakan sama Rista cara batuk. Rita Susna Erita cara batuk yang betul. Biasanya kan Bu, kalau cara batuk itu kita kadang nggak pakai masker ya Bu ya. Sekarang kita kalau batuk pakai masker atau pakai tisu juga boleh ya Bu ya. Kalau nggak pakai dengan itu jaga jalan. Itu ya nanti ya. Atau habis itu baru cuci tangan ya Bu ya. Kalau nggak cuci tangan nanti kebanyak mana-mana pula ya Bu ya. Ngerti Novi? Iya. Kasih ya Bu. Terus selanjutnya kepada teman kita Winnie menjelaskan cara batuk yang salah yang kadang sering dicampak. Baiklah Ibu, terima kasih. Saya mau menerangkan tentang batuk yang salah. Mungkin setiap hari pasti kadang kita lakukan. Yang pertama, kadang kita tiba-tiba batuk tidak masuk mulut, dibiarkan aja, gitu aja dengan tanpa memikirkan orang lain sekitarnya. Terus yang kedua, begitu kita batuk tutup mulut, kita lupa untuk cuci tangan. Terus kita megang dengan yang lain, jadi akan beresiko orang lain itu tertularkan batuk kita. Terus yang ketiga, kita suka membuang dahak sembarangan. Kadang saya juga tersinggung, kadang ada juga di dalam batuk sembarangan aja di motor tuh dibuangkannya ludahnya. Salah satu salah. Kalau kita mau buang air ludah dahak kita, di minimal di tempat tanah yang bisa meresap, terus yang ada sinar mataharinya. Jadi kuman itu akan mati kena sinar matahari. Ya Bu ya, ini bisa bermanfaat, diinginkan karena itu kegiatan kehidupan kita sehari-hari pasti kita coba. Ya, oke, terima kasih. Nah, sekarang sama teknik batuk yang benar nanti diajarkan sama Ya. Terima kasih Kakak Nopi. Novi. Ya, jawab. Saya beradik-adik kerja lagi ya Kak Nopi. Om nengok senyuman Kak Nopi itu lah bikin apa tuh? Jatuh hati jadinya. Kak Nopi kan paling susah kalau mau batuknya. Hah? Nah, ini Om tunjukkan cara kalau Kak Nopi mau batuk yang enak, ya biar bisa keluar dahaknya. Ya Bu ya. Ya. Kalau bisa pakai minum air hangat kuku dulu. Ya Bu ya. Kuku. Baru nanti ditarik kayak ikut Om nih. Ikut. Nah, tarik nafas. Nah, lepaskan pelan-pelan. Nah, tarik lagi. Nah, lepaskan pelan-pelan. Nah, yang ketiga, nanti tahan sebentar ya. 4 detik aja. Ya, tahannya 1, 2, 3 tarik. 1, 2, 3. Lepaskan. Gitu ya. Nah, kita ulang lagi ya. Buka mulutnya. Buka mulutnya. Nah, pas tarik kan. Mahal sebenarnya ya. Nanti bisa Kita ulang lagi. ulang nanti Ya. kalau semangat. Nah, kita ulang sekali lagi yuk. 1, 2, 3. Lepaskan, tahan. 1, 2, 3, 4. Wah! Ya. Ya. Ulang lagi. Kakak Nopi ya, biar tambah cantik. Ya. Nah, terima kasih Kakak. Nah. Baiklah, itulah sedikit tambahan untuk sekedar informasi untuk kesehatan. Mudah-mudahan penyuluhan kesehatan semoga bermanfaat. Baiklah, terima kasih.
kasih sama ibunya Nopi, juga Nopi. Semoga cepat sembuh dan bisa Bisa berkumpul rumah, keluarga. banyak lagi Amin. teman-teman